Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Pare, apay kabuteng mo ayan ni Marito yan. Nagkunaking kakabuting ko, pare. Kabuteng mo tupay. Siyak, ti kabuting na. Aya? Siyak ang nakaturturid na tao, kabuting na, ti asawa na. Pakpakawan mo ta. Sana mapasamak na ita kanyak, pare. Badong! Ay sus, Nituyang ko, pare. payapayan na kamay. Ay, mapara ko, pare. Delikado. Na! Ay, pinayapayan dalaang. Pirmi mo titaray na. Ay, unay kat ni kabadungan aya. Uray lang nagtartaray anagawid. Ay, kabuting na ni Marituyang. Ibaon naman nun ani kabadong nga aglaba kas kada aglinays. Ay, kaasimot ani pari badong no kasta. Nimot marituyang. Umay dito tersinak ang makichischismis laang. Ay, kaslaba baunan na ni badong na. Kasta nga road ti style ni marituyang. Imbagkan ka mare. Tadi mo aramidan day takal ni kapitan. Ay, saan, Maray? Saan nga under ni Inteng? Kat no saan apulos nga agtrabaho ija balay? Ay, kasta aya. Wen, no sumangpet nga aggapo ija barangay hall, agid iddalatan. Riingak tulangan inton mangan. Kasta, ti aramid na. Nagbayag kamutin nga agawid. Ay, orela nagtartarayak ang nagawid. Ibagam ki identikasta. Itay pay nga agur-uray dagiti inawam ijay lababaw. Kunak man no naginaw kan. Siyak ti baon mo nga ginaw. Ay, saan to yan? Ibabaon kaya, mate. Ala, inka nga ro ginawad. Apay, ado aya, ginawak. Na, inawam amin nakaldiraw. Ay, ore dagiti kaugoging akaldiraw. Ay katuan na. Ninayunang pa'y kumaa. Aglinis ka pa'y dito'y balay, kalpasan ti panaginaw mo. Anya pa'y, adapay ka di ipatrabahom kanyak. Ibagam, talipas ang amin ay. Angkay, makitkitam ka din ni tata ba daw? Kawan, aglablaba man din. Ay, nagado tilalabaan na. No nakitak itay nga gwalwales. Ita aglablaba manan. Kaasimot ni tata ba daw? Masya nakunkwana. Asino kumatisaan ang maasyan. Ita aramiden kan kuana ni Marituyang. No mga sawak, jakay agbalin nga andar. Ay una, di mo itulok. Awan ti under iti pamilya tayaw. Angkay, ay ayaban na ka ni Antibanang. Nakatugawak ay banak. Igam na mo tayo balunod na. Anya, sige, panawan ka. Apay manan nga enwar mo ti balunat mo. Nabayag nga men, adyak na us-usar. Ha? Pangan-anwam ngay. Ingka gumatang. Ayan di kwarogan. Saan mon abirukan ni Kwarog? Na, Pimanaw lang arudan. iso ko mati ibaon ka agumatang. Sika ti ibabaon ko. Ah. Agibaon kakit din iti sabale. Kwa, anya nga ti gatangag. Suka, kansoy. Day talaga yam. Adtoy ti igatang mo. Naglaka. Suy kan suka. Darasam tanay, agluto akon iti sidaay. Lapsan ka pa dito ibalayo aparay. Day, sa dino ti papanang pare. Di kan dumanamag ta ang mga numalipatak ti gatangag. Ay, agdamdamaga lang mo ta. Inak gumatang. Kasta ya. Nung makita man ni tuyang ko pare, pagawid man. Na, tasumanao. Malipatak san ti gatangag. Bilbilinan ka lang mo pare. Ibagam, kinituyang ka nga agawid. Ay nangag ko. Apay tulong ak. Ay, saan mo ta? Panawan ka nga ro din. Tani, nagaduti ibagbagam. Anyaya ti gatangan pare. Ay awan. Disturbo ka. Nay, papanamang Kyle. Nata agdamag kamit. Ha? Apay akas lang makaungat ka. Damdamagak lang mit no sa dino ti papanam. Ay saan kan nga agdamag-damag kanyak ta da pampanunutag agatangag. Kasta ya. Ay, kaya't mo titinapay ang Kyle. Na, ikan ako na. Kahit agtugaw ka pa'y atag merinda ta. Ay, sige man. Nagswerte account. Oh. Mayat. At iti tinapay mo. Eh. At iti soft drinks mo. Ay, sus, mayat.
Ada palaman na. Ayos ito. Angay, Nabsugak ah. saan ka di ako namitay nga da papanam? Isumay. Ingka nga raw na di papanam. Nakman gumatang. Imbaw na ka ni Antibanang. Win, inakon. Anya nga tigatangam. Ha? Ala ka, nalipatam tigatangam. Apay ngay adyak matin malagay. Ay. Dakasan. Ay agawit ka kanon maray. Wen, kapitan, talagang agawid akaw. Imbilin ni pare badong apagawidan ka. Sika nga'y kapitan, sa dino ti papanam. Inak gumatang. Aya, sige kapitan, tagawid amutan. Nalpas nga tan ni badong ko amin nga ipapaaramid ko kenkwana. Di ka pa'y umisem, Mike. Idin to tanalpas kumaamin na ngayon paramid mo kanyak. Aguray ka, kita dagiti impaaramid ko kenka. Nunalpas mo amin. Diskumpiyado kan to mga main. Nakalinis kan, check. Nakalabakan, check. Nalpas ko amin nain. Anya nalpas mo amin? Kitwin, Mike. Nakaluto kan? Siyak pa'y tiaglutaw. Apay, di mo kaya tiaglutaw ah? Ha? Imbagak ay ajak kayat. Agnikas ka manin ako nakon. Ala, agluto kan. Darasam. Katsika ngay, anya ngay taramidam. Ay katagtugaw ah. Agbuya kiti TV. Apay, ada reklamaw. Ay, awan. Sana nga agreklamaw. Ala, agtugaw kan. Kinagbuya kan ititibay. Inton makaluto ak, ayabang kantaon. Kapitan, apay ngay amulmulagatan nakmatlatan. Damdamagak, no anya tigatagam. Gumatang kaya. Anya ngay ti umay mo aramidan dito tersina? No saan ka agumatang? Kwa, no umayak gumatang. Anya nga tigatangak. Sikaman, kapitan. Isungarod ti pampanunutak. Nalipatam tigatangam. Ada imbaga ni Banang. Jak mo amon. Lagi pam, no anya dayta. Ay, amukon! Malagip maun. Mantika! Mantika tigatangak. Sigurado ka, amantika, ti umay mo gatangan, kapitan. Sure! Sigurado ak. Mano, amantika ti gatangam, kapitan. Ay, ada akong dungaw. Nagbayag ka! Anya nagbayag asasawam ko no nagpartakak to pa'y aging matang. Ayan nga rod, ti ginatang mo. Supot pa'y ni kagawad ko nagtapno saan amabung. Ito'y. Na, anya na ito'y. Kita mantika. Mantika kaya ti impagatang ko. Ewan man. Saan amantika ti impagatang ko? Ay mantika. Siyak pa'y ti surwam. Soy kun suka ti impagatang ko. Ha? Inulit ko pa'y nga imbagakan ka. Apay analipatab ngay. Kunak man no mantika? Ay, kasanuak ngay ang makaluto iti si daan. Kan apay ngamin ang nagbayag ka anapan gimatang. Ay, basol ni pare badong ta dinisturbo na. Nagado ti dinamdamag na. Ay, agpabasol ka pa'y laang. Ken basol pa'y ni kwarog. Ta inayaban na ngagmiryendan. Ala, pabasulam amin ang atao. Wala. Basol da, ta nalipatak ti gatangag. Ay no, inteng. Ay, balunatan kansan. Ay. Saan? Wala, tapno malagip munto, inton maminsan tigatangan. Ay, aglisyak. Ay, delikado. Siyak lang arudan din naglinis kas kada naglaba. Naginawag pa'y. Ita, siyak pa'y tagluta. Ay, kaasi kamat, kabadong. Ita, siyak pa'y tigumatang iti Ricardo ken bagas, marek. Kat nituyang mo ngamin ngay. Nagsadot. Kagapgap po na dito tersinam. Nagtugaw adagaws ken nagbuya iti tibay. Anya ngay arikado nga ron tigatangam. Adda na panunot ko, mare. Anya dayta? Anya nga tanu arak langay, tigatangay. Arak? Why? Saanan arikadaw? Isunto mo lang, ngaungit ni tuyang ka.
So, bayang mamay abirukin na. Sika, ti makam mo. Papanang paray. Ay, kwa, intarayak ni Banang, ta layat-layatan nak iti balunay. Nya, apay na sakit ti mabalunat paray. Pinanawak iti balay ang agong unget. Minta nga rod aginuman paray. Adarak aginatang ka. Ay sus, may mayat Jak pa'y magkata gaway. Tabaon ni tuyang ka. Intagarudan. Si kaman laang ti ibaon ko, kwarog. Ay, katuna, antay. Ingkaman birukan ni uncle mo. Tapay, antay. Pimanaw itay. Dandani akon makaluto. Kaya't masawain, mangantayaw, nantay. Wen ngam awan nga rod ni uncle mo. Awan, antay. Mapan ko biro ka, intanay. Mabisi na kaon. Awan ti mangmangan no awan ni uncle mo. Awan, antay. Yawit ko niyang kaon. Urayak matlaang ang jay maluto akanan mekin ni badungkaw. Awan mat gayam nga aglut-lutaw. Kano may gimatang dito tersinak iti arak. Anya, arak? Apay nga arak? Ricardo kumati gatangan na. Ngam, baon ka kano ngamin abaon. Isu nga arak laangan ti ginatang na. Napanan na naginuman ngay. Nakita ka nagkuyog da kan ni Kapitan. No kasta, nagkuyog damanan. Ingka kitaan ata nagpaabagatan damot. Makita na jay abadong. Di ka kadi agong unget, Marey. Isukat amas pinili ni Kabado nga aginom. Tanaunget ka kanu nga main. Malaksid ang nalaing kapay nga agibaon. Net ko na kwarog. Agawid ka kanaon ko na ni Antibanang tamangantayawn. Bautin nak to pwede, balunak na. Saan ka no, Mike? Paray, saan mapatpatsin ni Kwaraw? Siyak tupay. Jakon kaya ti agaway. Sigurado ka? Jak kayatan nga awidan ni tuyang ko paray. Nanggag mo? Ay, kwa. Marituyang, yawid mo ni Paribadong. Tuyang? Ayan ni tuyang ka. Present! Adaak dito'y likodam. Oh, ha? Hatumahati ka. Dinakamat ko lang tinagan mo. Adakan adagaws. Ay nagmayatay. Anyat aramida mo nga paray. Agawid tan badong. Tasya kon ti agtrabaho ijay balay. Si kamot itan ti mapan ijay bangkan. Ay, nanatoyang. Tulungam ni Tata Badong. Tapno saan nga agpasugnod. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, makapakatawa. Ay. Yan niya, Marey. Iba Ay. ano tikat katawa, tagkatawa kami mot kan ni Marikwan, Makapakatawa nga raw. Ay, bayamon Maribanang, no kayat na nga agkatawa nga agmaymaysa. istorya mot akada kami, no anya tikat katawa Diyan nga rod kayat nga istoryaan. Sige, agkatawa ka lang ditang agmaymaysa. Agistorya kami kani Maribanang. Sige, Maribanang, agistorya ka man mo't iti makapakatawa.
Kastoy na. Ay, kasanungay ang makaistorya ak marikwanang. Rugyak pa lang ti agsaong ang agkat katawan ni Marituyan. Ay, sabay pigsaan namot ngarod. Ay, makatitilan. Ay, marurudak iti dayjay atuyang. An naman ang tiinaramid na kan ka, tamarurod ka. Ay, awan mo't kit di ngam kumanatawa nga men. Di mo pa'y kaya't naragsak. Di namot nga rod ibaga no anya tikat katawaan na. Ada siguro secret na Ay, pinanawak ijay tersena ni Marikwa nang ngagkat katawa. Ay, maumak at talaga. Gusto na, Marituyang. Katawa ka mula, katawan. Na, Ay, nay, ayan nan ngay ni Maribanang. di mo nadlaw, apimanaw. Pimanawan? Katawa kan tumot nga minakatawa. Ay, anya ti orasan maray. Maluman oras ti panagluluto itan. Ay, malamgaya man. Di mo nadlaw ti oras. Agawidak nga rudin maray. Agsubli at tumanang ninton bigat. Apay kumangag subli ka. Ay, kat kasi tisigod No may kalaang agkatawa diti tersinak. Uray saan kan nga agsubsublay. Kunaking ka nga, gawid ka adagos to, may kaagluto. Kau nagawidak mo tinadagaws. Mano nga oras ka na panakin, inistorya ka dagiti ko kumarem. Nakiin istorya, kaya mo napana lang nagkatkatawa. Anya? Ha? Yun na yan. Kasta unay ti apal kanya dagiti ko kumaray. Damag daadabag noan niya ti katkatawa. Ay kit ore asino mo't talagang agdamag da, no nya tikat katawam. Jakim bagbaga, aging gaan narurod na kanya. Anya ay ang amin tikat katawam. May saka mo. Kaya't mo matamamuan. Ibagamaon, nya Ah. tikat katawam. Masapul ay ang adarason na. Basta agkatawa ka lang. Tapno ibaga dagiti tattao nga adote kwartam. Ay, wala niya. Lumabas nga ta ni pare inting dito'y balay, inton madamdama. Tapay. Ay kat pasikatak tapno ibaga na nga ti kwartak. Aray, nakabulsa mo dagita imam. Tilamad-madlaw mo. Kahit limabas ka gayam dito'y balay. Dapay ka di sa bali ang mabalin na pagnaan nga agawin. Manipod dita barangay. Nuusan dito'y arubayan yaw. Sa bagay magkidi Apay akilat na nagkatawa ka. Ay, kasta ang amin no ti kwartak paray. Ay, imbag man, taado ti kwartam. Ha? Ay, lapsan ka nga rin din, tagawid akon. Urayan na kon ni Banang. Adan ti honorarium ko. Ha? Kasanungay ayan anay dayto inyawat mo nga honoraryum mo, inteng. Nagbasit may. Saan kan nga agreklamo? At least adda ngam ti awat. Ay, nagrigat lakit din ti kastoy. Ay Ikanak ton iti pagmerienda. masapul pay laayang agmerienda ka. Una. Ay, isupay manen amaksay dito honoraryum mo. Narigat mo, no mabisi na na. Umay ka manen agkatakatawa diti tersinak, maray. Apay, dakars. Bawalan ti umay agkatawa ditay. Saan mo't kid day? Imbag ko ba no ibagam no anya tikat katawaam? Ay nakastuyak lang maray no adote kwartak. Aya. Jak malapdan ti agkatawa. Ay katun, talaga. No ado ti kwartam, talaga naragsak ka. Aw, naawata maun maray. Ay, wan, maray. Maawata kaon. Jak mat nga rod makakatawa akaskan ka, tawan mat nga rod makukwarta. Isogayam akatawa ni Marituyang. Taado ti kwartana. Ay, kastagayam. Mas dawak laang ano nangalaan naman iti kwartana.
Kat ado siguro at tinaglakwan da itilako da nateng. Saan damat nga agmulmula? Ay, agkatawa. Ken naragsak kumamot maray. Hanggang nagbasit matiinyawat ni inting nga honorarium na. Isukat day tapay ti pagladladingitak maray. Ta saan damat langan nga ipangpangato ti honorarium mi nga o opisyal. Iso nga i-budget ko anaimbag to'y kwarta nga inyawat ni inteng. Tanay, nagadumat a paggastusan. Nagpudot laki din ay ti panawon ita pare. Iso nga ron nga imayak nagtugaw dito'y sirok ti mangga tapris ko ditay. Nay, Da, dahil sa mo diag lalako iti ice cream pare. isumit. Ay kitaya ba ba? Gumatang ka? Apay, di na lakayat mo nga libre mo tayo. Wala. Day talaga yan. Basta, si Kapitan. Wala. Aya ba? Ay, Naibos man pare, di ice cream mo. itay pa. Uray siya pare. Nagbeat mo ta maibos ta ice cream. Ay, nagawid ka nga ro din. Apay, pagawidin na nga. Aldawan. Ay, una niya. Mapangugayang bilangan di kwarta ka di balay may. Natagkatawa pa. Gagangay ta do ti kwarta na pare. Lang rod. Yung kabilangan ti kwartam. Kuna na nga do ti kwarta na. Isumutag pa ilibray. Dos nga asin, piso a mantika. Apay dagita, maray. Iso nga rod ti gatangak, maray. Awanan ti dos kan pisaw a magatang ita. Ay, awanan? Na, kitaem. Agkat katawa man ni Marituyang. Siya kadetikat katawaam, marituyang. Kay, asino kumapay ngay? Nangagaw. O, naimot day ta duskas kada pisaw. Yan anay ko nga rod daytoy honorarium ni Enteng. Di mula tultuladan ni Marituyang anagado ti kwartana, iso akanayon anaragsak. Ay, pudno marikwanang. Pudno launay. Agmerienda ak manlangan, tamabisinak. Ay, ilibrinak man mamaray. Na, si kapay mat nga ado ti kwarta na ti agpailibre kanyak. Sige man, Maribanang. Ilibre mo ni Marituyang. Wen man langan. Ay, Sige ay mare, ibagam kan ni Mari Kwanang no anya ti kayat mo ameriendaan. Tasyakon ti mang bayad. Mas taawak kan ni Mari Tuyang. Apay manin. Kuna nang ado ti kwartana. Ngam isumat ti agpalibre. Ay, agpadada ka ni pari badaw. Ah, inlibre mat ni Pari Badong? Katwan. Na, payan dagi jay nga agasawa? Bayamon. Talaga kasta dagiti aduti kwartana. Ay, pudnon sa asaan da akayat ti aggastos. Saan ka ako manatawa, Maray? Tamukon nga do ti kwartam. ay kitag katawak lata, amaray. Naragsakak gayam. Ay, saan mo nga ipalastog nga ado ti kwartam ta delikadaw. Apaya delikadaw. Nung ay hold upon da kayo kanibadong mau. Ayan da ngay dagita a hold upper. Naa, kasla birbiro kempay no sa dino ti ayanda. Ay katbay nga umay da kami hold upon maray. Ay, Naa, At damot ni kumparim abadong di tarwar. Diyak kaya tagparang. Agpailibrin tumanin. Si kapay mat nga awan mako kwarta na ti pagpalibrian na. Mas daawak Ay, nalaing dan sa laang mat asumao. Sumot ti paglaingan da. Ay, tinakabutbuteng. Amangan numasiiman idadagiti agkaiwara a holdapper. Wala. Ay palagi pamday dya akumparim, inteng. Ibagam asaan daunay nga agpalpalastog. Makamuda iti biyag da. Apay nga ibagam ti kasta, kat si kati kapitan. Ay, huwan gaya man niya. Ala, ing kakasaritan ni kumparim abadong.
taadda ijeruar. Paray, Nagkita tamanan, paray. kawan man. Agilibre ka mutin ang arod, paray. Jak kayat, ada ibagakan ka. Isu adenggan. Anya day tangay. Di man ipalpalas to ka ni Marituyang ti ado nga kwartayaw. Nay, saan mimot nga ipalpalas to ga? Agkat katawa kami lang, may kinituyan ka. Di ka katakatawa. Ha? Anya, kakidin, paray. Lapdam nga rod, no kaya't may agkatawa. Baka mo kayo. Kitaam da kabadong kan marituyang, maray. Day, itaman pa'y ang nagkuyog dagita adwa. Naka-holding hands dapay. Naglugan damot iti tricycle. Papananda nga ta. Mapandamot siguro ag-date Wen siguro Da kayo nga'y mat ka ni Kapitan. Kaano kayo nga ag-date? Inton maala na siguro, jay bonus na. Ang mabayag pa'y samot. Mabayag. Manupay abulan ti urayan. Ay, awan latang arud ati maku kwarta da tao. Imbag pa'y da pari badong kan marituyang. Taadulat ta ti kwartada. Apay, di mo nadlaw ay ako man natawa da magmagna. Kaya't naasawan, adu ti kwartada. Naragsak at talaga ti tao. No adaw ti kwartana. Nay, apay nga, itasimbardang da ito'y tricycle. Aywan. Sapay dito'y pa'y matawan ti matata o tinangisardengan da ito'y barbasan a driver. Hay, apay nga insardang mo da ito'y tricycle. Ijay ilay, ti kunami apapanan may. Hold up daytoy. Ha? Ay, sas, Hold up! apay nga hold upon na kami. Ato gayam ti kwartayo. Kunadala ang dayjay. Namati ka matang. Ala, iruwaryo ti ado a kwartayo. Ay, awan nga raw, ipapilit mo kideng. Kaya ti matay. Ay, bataong iturong nandi paltog na kadata. Ay, namati kami. Paltog-paltog lang day ta. Plastic. Anya ba lang ti araramidan nyo? Iruwaryo ti kwartayo. Ay, uray kapkapan na kamay. Igatang milaang itibog goong da ito'y kwartak. Nalastog kami laang. Iso nga ibagbagami nga ado ti kwarta, may. Sige, paltugan na kami. Danumot lang, ti bala na day ta paltog mau. Nita. Uray paltugan na kamay. Awan ti maalam makwarta ka na kamay. Umay miman i-report yan na pasama ka na kami dito sa salugan, pare. Anyat napasama ka da kayaw. Hinuldap na kami. Hinuldap da kayo. Ay, kunakon kit. Di kay ngamin agan-anad. Binagaan kayon. Ikat katawa mila ang mitakin ituyang ka, tapno ibagayaw nga do ti kwarta may pare. Ang kinapudno na, awan ti makukwarta may. Ay, day tati maala ti para mag-ataaw. Ay, agpasimple kayo, ura ado ti kwartayo. Kasano tayo ngay amatiliw jahul apar. Apay mabigbig mo. Ay, basta barbasan pare. Ison, jahul dapar. Ay, imbaglakit din ta saan nakabarbasan. Apay ngagkatawa ka, maray. Kunak, gumatangak. Nagalag ka, kiday. Amumot siguro, ti kaya't asawan day ta pa nagkatawak, maray. Kwarta, kaya't nasawan, ado ti kwartak itay. Ay na, saan ka unay, maray? Ah. Amangan no isaruno na kamujay hold upper abarbasan. Ay, talaga nga da, maray. Wen, iso nga uray ado ti kwartam, saan mo nga ipadlaw? Pasimpli ka laeng. Alam, lakwan na kidayn. Ay na to yang. Adaman ken awan kwartam, nasaysaya at adi mo ipadlaw. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sawalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon
Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Maritoyang, Romuar Kaditan, awanen di agsingsingir. Sigurado ka, Maray? Wen, di mo ayan nangag di motor na pimanaw. Ay, nasaya at matngaraw no pimanawan. Namin anon nga agsubli-subli day tang agsingsingir ken kamaray. Mano aya ti utang mo kan na? Ay, jak man amo di tang agsingsingir. Tanagkagat nga umay agsingir. Bayadam nga minen atap no saan nakaasublia-sublian. Eh, ni ba dong kaw ti akin basaw? Di nakikan iti pagbayad kaw. Kahit agdanayon mo latang arodan nga ilimlim mga ti utang mau. Karni ti baboy! Gumatang kayo! Mabalin ti utang! Ay, wala! Ipapautang kumit at talaga dagitoy. Maray, umutang ka manan. Nalaingak met nga agbayad. Na. Aw, umutang ak iti 2 kilaw. Ay, 2 kilo nga? Areglado na natuyang. Adda si daentan ba daw? Nay, nangalamit ti dayta. Karni may na nakasubat. Inutang ko ah. Manay, amin mutlangan utangan. Isugayam ti uso ita. Kahit ada pagbayad mo, no may nakasingiray. Ay na, saan mo pailaan ka di a problema ang ti pagbayad? Tinapatag na imas ti si daenta ita. Mala, mangaron kan taagluto akaw. Karni ti baboy! Ipapautang ko! Agala kayon! Banang, ay ipapautang na kano. Ay, awan pagbayad ko iti dayta. Ay na, agala kayo kit din kapitana. Ay saan? Utang daytoy. Ay kapitan, manungay a kilo ti alaan niyo. Saan mo't akayat ni Banang? Narigat ti agbayad. Iso nga anusan men ti agsidalatan iti papaya. Ha? Ay, makapasangit mo't na itaasidain. Ay, sige, inka agisursur ijay sa balay. Tadyak kayat ti umutag. Ay, jakla kayat ti utang nga utang, Mare. Oray siyak maray, jakmat kaya ti adda utang na. Ni Mari Tuyang, nagbig sa ti pakinakam na nga umutang. Bilibak man ken kuana, nagado ti utang na. Angem, ado mat ti agsingir kan kuana. Katuan, Ay, sana bali, Mare. Tanalaing mat nga aglemeng ako nam. wan maray, dayta ti paglaingan na. Ay, saan nga ta amabambanog nga aglemlemeng? Ay na ba daw, ipadas mo man da ito'y t-shirt. Nangalaman dagitan. Inutang ko ah. Manay, Kahit anya nga'y 1 month to payment. ay na, nagaduntot utang maya. Ipadas mo kit dain. Reklamo kala reklamo. Si kalangarudan ti alaalaak. Kit pangalam nga ti pagbayad mo iti dayta. Imbagak ay abayadak. Ha? Ilim mga tulatan no umay daag singer. Ano niya? Waraw, handa ka di madlaw, maw. Makatudtudo na saa. Sana dayta panaway, tinak na kamatay. Hoy! Kabarbaro day ta t-shirt mo Nasayaan mo, tanadlaw, maw. Bagay kumutlaan ka day. Bagay mau. At dating maraki ka. Kahit asino nga, tinatartaraki ka na kamay, kanyang kalmaw. Sika ata ba daw? Takabarbaro day ta t-shirt mau. Ay, katuwa na. Kadigdigos ko pa ya. Day tapay ti may isa. Ngangkel kaw. Saan ngagdigdigaws? Kanawan baro abado na. Ay, sa dino nga tinanggatangam iti day ta t-shirt mau.
Inutang ni Nanam Atuyang. Ha? Nagutangan na. Tama pa anak mamit umutang. Hanggang mapanta mamit umutang itibado ta. Amo ko no sa dino ti pagututangan ni nanatuyang. Sa dinaw. Ibagaman. No kaya't mau, mapantay jay. Sa dino, ti papanan nyo. Ha? Nangag na tani antay. Ay, di talangan tay. Nangag ko, amapan kayo umutang. Saan? Ada aya tungtungan mi akastaken ni Kwarog. Ay, awanan tay. Ay. Awan ti kasta tungtungan may. Ay, saan kayo amapan umututang? Naa. Di yu tultuladan ni Kumari Tuyang ang nagano ti utang na. Tanarigat ti agbayad. Badong! Ay, nagtagsi nun, aya. Anyaya ti... anya dayta? Ay, adan pagbuyaan ta. Nangalaam iti dayta tibay. Inutang ko installment. Pit pangalaam nga iti pagbayad mo iti dayta. Makamuditan. Alaan, tulungan na kun amang bagkat tayo nagta. Tagbuya taman. Nakitam dya impagkat da Marituyang kan kabadong nga inyo nag-ijebalayda. Ay, nakitak Indis sa agdaman ipod ijay lugan. Ti bigayam day jay. No kasta. Adan TV da Marituyang. Ay, nabayagan nga arapaap ko ti makagatang ko maititibay. Ngam, awan mat igatang ko. Ay na, no siyak. Anu saklatan jay daan a radyok, Mare. Iso ti pagdengdenggak iti drama. Nangalaan ngay nga ta ni Marituyang iti inggatang na iti day ja atibay. Ay kat damagem akan kwa na. Ay na, makapakatawa talaga. Ay, unay mo dayta pa nagkatawa mong tuyang. Kahit makapakatawa gayam. Sana makapakatawa dayto'y bubuyahin ta. Drama dayto'y. Ay, kunak man no makapakatawa. Di mo lang maawatan day. Drama dayto'y. Kahit bay anak kanila nagkatawa. Kaya't ko nga ron nagkatawa. Adag tuk-tuk taw. Nanatuyang! Siyak da itoy! Ha? Ay sus, di nakautangak iti karni ti baboy. Umayak ag singir! Umay kano ang singir ba daw? Kita pa yatin mader ka ngay. Kahit mapanak aglang mga ibagam nga awanak. Aglamang ka man ay. Nanatuyang! Ay, pagulbo din nakmanin ako na akon. Umayain! Ni nanatuyang ngay! Awan! Rimwar! Ay! Anya nga oras nga agsubli! Ay, mabayag pa yung agsublay. Diyak amaw, nun niya nga oras. Ay na! Kasanungatan ang masingir ko di utang na. Sabay Jodit na ita! Maray, inmay kadidita balayaw, di nagpautang kan ka iti karni ti babaw. Mas daawa nga ron, Maray. No kasanuan na amuan na ti balay may. Intudok ta may gayam nagdamag kanya. Si kakidi mo. Nagadunga itudom, jay pa'y balay may. Kat nagbayad ka? Panggapwak ngay ngagbayad. Naa, saan ka manin ngagbayad? Ilam mga manin bay ama uma nga umay agsingay. Aray, adda ka di madlaw, maw. Madlaw ko nga abayan na. Oh. Ay, talagang awan madlaw mo, paray. Ay, awan nga rod. Ay, Ay, anay. Apay nga binadekam ti sakak. di mo gayam madlaw abaro ti sapatos ko, Kaimbagam ko ba? Di mo badekan ti sakak. Kahit bagay ko mo lang dito sapatos ko, paray. Bagay mo. Nagsakit ti binadekam. Utang da ito'y paray. Ay, utang ipanakal mo pa. Nituyang kaw timutang. Kita ba? Jay TV may utang. Dagito'y baro abadok, utang. No agsida kami tinaimas, utang leta. Nalaing nituyang ko nga umutang kay. Mun nga raw. Ang nalaing mic ngaglamag.
Ay, makapasangit mo't talaga na ito'y buy-buyaon tabadang. Ay, unay kamit tuyang. Talaga, di mo mauawatan, ti buy-buyain tanya. Anyasan, oray man English, naglawag ang maawatak. Sana makapasangit na ito'y buy-buyain ta. Comedy na ito'y. Ah, komedi aya. Isumay. Ay, komedi gayam. Ay, nanatoyang, umayak man nagsingir. Yan nakautangam. Ay, ilamang nakbatong, darasam. Paglamang ka manay, Ilamang nakunaak, darasam, agdamag kapay laang. ibaga kong king ka ha. Awan ka naw, nituyang kaw. Ay Bakla. na, amok nga da dito ni nanatoyang. Ilamlamang mulaang. Di mo ayan ang agyan bagak. Ay, sana mabalinda itoy. No saan pa lang agbayad ni nanatoyang, ireklamo kay barangay hall. Ay iso at ipangibagam, itiday ta. Apay, di na kaya't at talaga ti agbayad. Awan nga ro ditoy. Ay, ireklamo ko. Nagbayagan ti utang na. Ay na, Maray. Kapampanaw manan, jay nagutagap iti karne iti babaw. Ay amok amaray. Inlam mga manan. Siyak paite ko nam. Talaga analaing kang aglumang anya. Nalakalaang matiaglumang tatultulungan nak ni Badungkaw. Ay, iso matlagayam. Nay, ada sumungad ang nalabaga ang motor, Maray. Ha? Ay sos, iso day tadya agsingir kanyak. Ay nasken nga aglumangak. Nay, nagdirit sumot, Maray, jay motor. Ay wan. Ay, saan na si Mardeng dito'y tersinam? Papananangay nga ta. Ada siguro mapanasingiran di ta abagatan. Sapay kumatasaanan adumagas dito'y tersinam. Tapno makapagin mistoryata pa ay. Apay asinong dagiti nakapila ijirwar ko raw. Ireklamo da kano ni nanatuyang angkal. Ha? Amin dagita? Unang kail. Ay, Nakautangan amin ni nanatuyang dagita. napakarami mo't daytan. Jay Bombay. Nakautangan na iti 5-6. Jay sumarsaruno kenkwana. Nakautangan na iti karnay. Jay mo't may katlaw. Nakautangan na iti tibay. Jay may kapat. Nakautangan na iti badbadaw. Ay, agasam nga dayta. Ilimlimangan na kano amin ida. Numapandaag singir. Isungag reklamo dan. Ay, pastra kami na. Kasaritak ida ama. Apay, papanamba daw. Kaya't nakanungarod ang makasarita ni Parinteng. Ang mga noad na masabat mo ditang agsingir kanyak. Ibagam nga awanak, ha? Siyak lang, ti para ulbud mon. Kagtanya ngay. Agnum-numar ka magkadagiti utotangan. Wadain. Oray mababayin ako, nitikastangan aramidaim. Ay na, din tumo lang amin mauman dagitang agsingsingayr. Mauma akto pa yan ngaglamlamang. Hop! Hop! Nawatim sa insinyas ka. Hop! Apay nga mintay sinsinyas mo pa ilang paray. Kabailang mo tiyagsaw, ibaga mo na. Mangagngarod ni Tuyang mo. Saan na mangagparay? Kinuod na tultuling na ni Tuyang kaw. Aya! Iso nga uri pigsam, saan na mangag? Ala, ipagamaw. May nagreklamo dagiti nakautangan na. Ha? Nagaduda. Ay, aduda. Ipabalod da kano ni Tuyang no di agbayan. Apay ipalubos mo ang mabalod gapo iti utang. Ay, saan mo ta paray? Ingkang garod ka sarita tabayadan na ida. Wan paray, ibagak na itaking ko na. Tulungan kit ding agbayad ah. Ay, kituwin na no dalaki di pagbayag ko paray. Sige garod. Badaw, mapanak ijay tersina ni Marikwana nga. Si kapay lang tagbati dito'y balay. Nuad naman na nagsingir king kay Jay, kasanungay. Nanatoyang, umayak man agsingir. Ay, badong, ilamang nak, darasam. Ilang mga, bayadam kay den Jay utang mo, kababaeng. Nanatoyang! Way, numayag bayadain. Ala, inkabayadan na. Ilamang nak kunaknay. Inkabayadan na, intay kang katipagbayad mo. Lemang ka, lemang. Ay, nabayada mo di utang mo akarnay, Maray.
Wen amaray, sana kun ngay mutang tagungot ni badungkaw. Jay nalabaga ang motor day tao. Umay na kan samat singiran. O, nakita na kan. Aglemeng kan ijay likod. Sana kun nga aglemeng maray, tagbayad akaw. Ay, adaya pagbayad mo. Inikanak ni badungkaw, ang sa anak kun nga agutang pay. Ay, kat nasaya at matno kasta, maray. Nga may narigat ikanayon nga aglemlem mo. Ay na to yang. Saan adakas ti umutang? Ngamnas ken abayadam daytoy iti umno a panawan. Tapno agtalinaad ti respeto kan ka dagiti nakautangan. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ayun na hindi kastuya gasgasat ko na ya. Na, Ay! sapay mo't anak ko nam ti kasta, kwarog. Agibusan ti tawain. Agtugawan ti barwatawain. Ha? Barwatawan to manain. Manayunan to manan ti tawan kaw. Ngumawampay asawa. Na, Kapitan, Eh. aday nyawat da kanyak. Invitation card magpara kada kayaw. Sino day ta? Ay kabasa Ay, mabit lang. Ay, ni mo engineer Nardo Gayam. Ha? Ay, ikasar na gaya man, ti nobya na a Black Beauty. Ay ha? Apay di mo amaw, kano taga Nigeria ti nobya na. Ay itala amaamwak dayta. Nagtararamidom dito ay kwarag. Ay, kahit agsan-sanoong lata na dataw, tataba daw. Anya? Nimbag ka ba'y? Tadan asawam. Na, apa yan? Nagibos man ang titaway. Barwatawan tumanain. Ha? Manayunan man ang titawan ka nga mawampay asawa. Apay maluitan ayat itawin mo, kwarag. 60! Ha? Apay 60 mo na ya. Naulaw ka na talaga, kwarag. Panagunayaw, at dabay nga ta mangayat kanya. Ada ko nam ngamin na. Mabalin mo pa iti sumambaut. Ubing ka pa'y kwaraw. Awan pa iti 6 time. Di parikot ka. Ang mga awan mangayat kanya, tataba daw. Ay, ipadas mo ngamin ti agarem ah. Di ka maawalan itinamnama. Ay, maragsa ka na manang. Taapay, Inteng. Eh, sakti may saan ninong. Dagiti agkasar. Ket, ay sus, pakaidayawak day ta. Ay kat mangisagana kamutten iti regalom kadagiti agkasar. Ay, una ta, intun umay alawas ti kasardan. Sa dino ngay ti pakaangayan ti kasar. Ije kanumo ilata lugar da engineer Nardo. Iso mapantayo . When imbitado tayo mo, di mapantayaw. Ay, inakman kita ni Kwarong. Ta isunto ti agdrive iti lugan taya. Aw, ato iti 5 pisos ka, kagawad kwanang. Anya ti gatangam, kwarog. Igatang ko amin day tayo ti kinday. Anya, pangtedam kumangay, kat awan mo't anak mo. Dagiti anak ka, kagawad. Ay, marwam dagiti ubing kan kano kasta.
Di kagdanag. Tapno mo yaw. May ayaw kamin kadagitang ubeng. Sa bagay, adakan ka day takwarog. Gampanag kunak, tinapay laang ang tigatangam tapno mabsugda. Mapala kadagiti at danak na ang kalinteng. Ay kat mga asawa kamot ngaminin tapno adan tumot anak maun. Mabalin ka di pa iti kastuya kalakay kawangkay. Ay, mabalin na! Aya? Ngunya't inararamid mo ngamin Taita ka lang agpanunot. Ay, agbababawi ak nga rodang kail. Ay. Unang asawa kumaiday. Un kuma. Ay, un! Dumaray tayo iti kasar ni Engineer Nardaw. Ha? Intay to makisala. Tapno makiam-amu ka man kadagiti madanon tayo ababalasang ijay. Mabalin ka di amamuan ti madaydayaw anagan mao ading. Joy, tinagan ko, Uncle. Ay, mabalin ka di nga awagan naklang iti manaw. Ha? Bangwak pa'y nga main. Anya? Kasta ka di? Anya nga'y tinagan nyo. Siyak ni Kwaraw. Taga-kabildata na. Uncle ko ni Kapitan Inteng, ading Joey. Ay, kasta ka di? Asino di kanayon mo nga isa lakwan. Ni Joey ang gail. Iso ti kurusunadak nga asawain. Ha? Inububing met nga dayo ngumsika. Ha? Tay padam kumamat iti tawon na. Kwa? Ay sus, manot tawon mo. Ubing ki ditipilyan. Ay. Siyempre mo ang gail. Kasanungay nga aganak, no nataangan, wano bakitin ti asawaan. Ay wala niya. Ay wala. May tama ka. Awan na ka din ti sabali nga isalam manong kwarong. Ay, Joey. Feeling ko nga, men. Siksika lang ti babae dito sa luna ni Tarabi eh. Iso di ka kumamasdaaw, no si kakanayon ti umay ko isala. Orni kamatan niya. Ha? Manong kwarong. Ay, saan man? Agpaiso ti bagbagakan ka, ading. Madamag ko man. Adda ka di elf mo? Ay, ada ah. Ada ba'y dakil na mansyon ka, oh? Ay, talaga? Mm-mm. Ay na, bak nang kamadgayam no kastamano. Bumarbango na. Di pa ka din nauman ni Kwaro nga makisalsala ni tasalunan, pare. Ay, siguro. Awag pa'y mga imay dito eta. Itaman pa ang makipatpat na nga makisalsalan ni Kwaro. Patukar ta pa'y mga gamin. Ay, sigurado ang aron nga bigbigat ni Kwaro. Nangaming balasang anam amunak ay. Kanya, so malagaya ma. Hindi na mapanawan iti salunan. Hindi pa'y kumarabi nga gawin tayo. Ay, iwala na amunan ti turong na kiti matana. Uy, unay, hindi ta Kwaro. Parang makaasawa mo din at di ka anak para. Mala, sapay ko mga ron, pare. Agsapan, Joey. Panag-aawi lang dagiti babarukan babalasang. Oray siya, kaya't kumatan ti agawid. Makaturturog ako manong kwarong. Nukas ta nga raod, itulod ka ni Jembalaya waday. Adalugan mo? Adda, no kayat mau, itulod ka pa'y nga agaway tapno makitak ti balayaw. Saanan? Kabailak ti agawid asisyak manong kwarong. Ay, kaano ta nga taman ng agkita? Basta, umay kanto pumasyar ijay barangay mi. O, una, basta si katiga po na. Umayak to pumasyari di barangay yaw. Urayan kanto nga rod manong kwarog. Alahag man nga rod ti cellphone number mawaday. Ay, nakalugan kay amin dahil paray. Woo! Awan na batin. Wan, pare. Bagamon kan ni Kwaro. Tapandaran nan, tuylugan tayaw. Agawid tayaw. Nasayat nga raw. No, datay aminan. Masapol ang makaawid akaw. Tanay, adda manukaw. Saan laang asika, marituyang?
Adamot baboy ko, apakanag. Ay, mala. Paganda remon kwarog tayon. Nay, apay ngay. Di mo la sumungbatang, kapitan. Kwarog! Ay, nakaturog mo gayam. Ay, sus, sino nga ti ag-drive? Naa, No awan driver tayo. Urayan tayo makaring sa tayo gawin. Ay na. Dilakad mabalinan nga uray si kanti ag drive inteng. Mabali na. Siya kung ti ag-drive na ron. Sigay, kapitan. Sublatan na kanton ijay dalan, inton makareay. Impabigat yu gaya man tinagawid ka ba dong? Ay na, win maray. Inururay mi pa yung amin ni Kwaraw. Anya? Kasanaw, nagpatpad na ga nakisalsala. Ay, impapas na nga ro tinakisala iti babalasang. Kuna ni parentay nga da kanunam muna abalasang. Ay, kat barang no makaasawan ani Kwarog. Sapay la kumaamaray. Tapno saan nga umapapal iti at da asawa na. Kan nasaya at ni Kwarog kadagiti ubeng. Patsyak nga umapal kadagiti kapatadan na ide nga ita, kat adaan-dan itian na. Pinanawan ni Kwarog ti baro atawin tayo dito'y barangay Kabildatan, pare. Nagpakada ang mapanakano darayan ti baro atawin iti ayan da Joy. Joy gayam, tinagan tinamam muna abalasan. Dak kumakayat nga magpilit. Binaybay ako na. Madanagan nga main, tamanayunan man ang titawin na, kit awan pa'y asawa na. Lumabas kami pa'y tatabadaw. At damot kadwa mo, Kwarab. Wang tatabadaw. Iso ni Joey. Kahit papanan nyo ay. Siyempre, balay ko Agayan ayat kaming kinikwarog, tatabadong. Agkasar kaming ton. Oh, Ha? ha? Nukas ta. Ay, bilibak ni Kwarog Joy. Apay, pagkunaan nyo, tata. Uy na, taisala na, iyawid na, asawain na. Ay, bayat, Joy. Naimbag man, takinayat dayjay ajoy ni Kwaraw. Apay, nakaskas tao ka day. Adayo nga may nga ubing ni Joy ngam ni Kwaraw. Ay, kat anya nga ti pakasig-naram iti day ta. Kat saan mo't asik ati makidin na. Kasla nga min sa anak amamatay, akayat ni Joy ni Kwaraw. Anya, Iso ti bagbagakin ka nga angkel ka, Joey. Ni Kapitan Nenteng. Pudno ka di, Kapitan Enteng? Putno. Apay ka day. Laklakay nga min ti panagkita kin ni Kwarog ngamda kayo. Ha? Putno day ta. Hanggang awan mabalinak ata isumot nga raw. Ti rebeng na nga awag kanyak ni Kwarog aka anak ha. Kastagayam. Ay, sige angkel. Tamapan kami pa ijay balay ka o ni Joey. Sige. No mabalain. Agkalay sa kay kit din iti mabit. Ay, talaga kasta angkel. Di kayo matanagan. Pagsaritaan mi pa'y kini Joey, iti kalay sa amin. Ha? Daytoy ti balay mo, Kwarog. Wen Joey. Kunam amansyon. Sorry Joey. Kung kunaklaang dayjay kan ka, tapno mamati ka kanyak. Ay, salbag kakit di. Ulbod. Manangalilaw kagayam. Kaguranak ka day. Talaga. Asino mati saan agumura itikaskan ka. Ulbod. Ay, naramid ko lang tikas jay. Kaputay ayatan ka, Joey. Nupod numat lang ngay ayatin nak. Di nak inulbudan, Kwarog. Ditakan. Manipod ita. Waswasan tanti amin kadata. Ay, Joey, di nakpanawan! Joey! adda ka man dito tersina nga agbarbar tay Kwarog. Just kikit titikas to yabiyag. Kaya't kunti sumardeng nga umangas. Ay, sana, Kwarog. Day taki din ti pagkitilamit ti biyag maw. Ay, agpilpili gaya mitibak ng dadya babae. Anya,
Hindi na magnangamin kanyak no adda ka no elf kaw. Kat kunak nga adda. Imbagak pa nga adda mansyon kaw. Kahit, Hindi na mo na tiyag paisaw. Awanain. Uy, nasuwas nanti ayan na yat me. ay, so malagayam ah. Angkay. Ay, agsarteng kang agsagsangit man. Masapol ba ka di nga ibalik as yuda ita? Ay, basol mo mutlaeng. Sikan, tumagamin. Ay, no agaram ka iti balasang iti sa bali a lugar. Ibagam nga menti ka sa saad mo iti biyag. Angkay. Aga simtay bagam adakal ti mansyon mo. Kin ada elf mo. Kin awan mo. Ay, isong agbalbaliw kan. Tapno makaasawa ka. Unang kail. Jaktun ulitin ti agulbaw. Ay, kwarog! Saan ngamin anasaya at ti agulbod? Husto ti ko na ni Kapitan. Nasaysayat no ibagam ti pudno akasasaad mo iti biyag, tapno awan romswa apariko. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Eliasya Tumlid. Ken iti direksyon, VG Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Dahito ti pagsayatan na no, dabukod mo alugan na niya. Anya? Makapan kay ti lugar akayat mo pagpasyaran pa rin teng. Ah, una. Kagronaan ti amay na dapay ni Kwarog at driver mau. Un. Angkay. Aglangoy tayo ka tay. Ah, ay una. Kakaiso na nga datayo nito'y bye-bye paray. Ti aglangoy ta. Ang rabain. Uray matkid di ata sa lagmait. Napiksa ti kabo sa bulan. Umay ka parita, agindan taman nga agdayb. Umay ka. Agbilang ak iti talo 1, 2, 3, dive up! Anya ti mapaspasamak kada kayaw. Anay, nagsakit, anay. Ti anya, angkay. Ay, oras siya mo paray, nagsakit. Anya ti nasakay. Naipad na kami iti ospital. Ha? Mabuti nga kung ngaglangoy no kasta. Nagkunang kami nga aglangoy ka. Ay, na, matayak sa amin dito yan din na oras paray. Sana, ay pang-aasim. Di ka matmatay pare. Ay, ala na, Kwarog. Ipad na kami nito ospital. Sige, itulod kayo di ospital. Inteng, apay mo't nakasla na sugat-sugat dagita imakan sakam. Malas ti ipapan mi pa naglangoy ko may bye-bye. Anya? Nagadumagayam ti jellyfish ijay. Ha? Naimbag naipanda kami adago sa iti ospital ni Kwarag. Ay, day takot tirigat na. Tadarasudos kayo ngamin. Nagbabawi ak tuloy. Nagkuna ngamin, amapan kayo adakda kayo laeng. Rabi ipay mate. Makapasuron. Malas at talaga. Apay an naagdaan kayo iti sugat anapan naglangoy kabadong. Ay, just king arod day nga outing may kundi pare inting mare. Ay na, naglangoy da kanumo ngamin iti ayan dagiti jellyfish. Anya? Ay isumot lagayam Uy, sunos magayam na kiti jellyfish ijay. Nagturod kayo matan kabadong. Wala, tasan mi nga mo nga da jellyfish ijay mare. Ay kasta aya. Ay kunak ano anya? Why, nisukano na kayo ti mapanijay bye-bye, agan-anad kayaw.
Ay, wun kasta ti aramidan may. Kumustan ti sugat yaw agapuanan ti jellyfish, Uncle? Ay, mayatin. Naagasanan. Nasayat nga rin no kasta. Umaya makipatpatang ka na kayo, paray. Kwaraw. Ay, ewan na paray. Thank you, paray. Kumusta ngay mo ti sugat mo agapuanan ti jellyfish, tata ba daw? Ay, awanin kwaraw. Mayatay. Ay, ugasam analain ti kutsi ako raw. Arigla daw, Uncle. Mayat no nasilang ka nadalos. Sa dino ka di man ti papanantayaw. Ay, mapantayo man agpasyar ejay zo. Ha? Isu adigusam analain ti kutsi niya. Sa bulam. Ay katwa na, no kayat mau, ibahagi mo ko pa iti uneg na. Mayat na ito. Sa di numanen aya ti pangipanan nyo iti kotse. Mapan kami man ejay zo. Manipod nakagatang ka iti kotse, tila papapanan nyo. Anya ngay nga ron. Kakaiso na nga dalugan ko. Ay, maliwayam pa yun ti trabaho. Ay na. Ay sa nabalita damo ni Madam Secretary. Anya, Iso pala ti makamu di barangay hall. trabaho ipaaramid mo kanyo barangay sekretary. Anya serbi na barangay secretary. No, jak maibaon. Ay, di ka lang mabain. Mapan ka agpasya-pasyar, adi mo aramidan ti rebeng mo kas kapitan ti barangay. Di mo nga min ibagbaga ka ni secretary at ipudno. Anya, Mapan kami ijay zo, kagawad ko anang. Anya, Kuna ni ang kalintay, awisin kayo kanaw no kayat siyo ti umay. ay, kumaa. Ngam sayang mo ti mapaglakwak. Ni nga rod na natuyang kantata ba dong ti awisak? Ay, wun ta siya kadyak masangot agpasya-pasyar ita. Sige, angam na eh. Diyo ka no ibagbaga iti uray asinaw nga ijay zo ti papanan may. Alawan, di kay agdanag ko araw. Taawan pang ibagbaga Esas, pirmi magayam ti bagyo na dito ang lugar, paray. Un nga raw, kapitan. Isal bakit di na ito abagyo? Nawanan ang gail. Saan tayo makabantay? Anya? Kitaan niyo mo ta. Nalayusan ti kalsada aw. Ay sus, huwag nagpaisaw. Kasan mo na ito yan? Agsubli tayo langan, paray. Ha? Narigat ang gail. Saan na makita ti kalsada? Urayan tayo langin na bumabati danaw. Mabisina ko, paray. Kwaraw, rumwar tayo dito yan. Ha? Intay agbirok, iti mabalin tayo apanganan dito. Un nga agpaisaw, kapitan. Mabisinak mo taon. Ipturan tayo kadipay lang. Good night, nanatuyang. Tataba daw. Delikado ti rumwar. Ay na, tilawlawan ko na kimuyog ka na kayo dito. Basta ipturan tayo. Tani, narigat ti rumor ta dito kabisado dito. Ito yung timakan, maray. Paray, mangan kayon. Ay na, kamaudyanan na. Makapangan tayo mo ilangay. Agyaman tayo tada ng ititaraon tayo. Rumbang laeng kapitan, tanay, stranded tayo amin dito yaon. Dandanin bumabati danaw. Makasubli tayo mutlangan ijay lugar tayaw. Enteng, manungay a klase ti ayop tinabuya yu ijay zo. Anya nabuya. No, saan kami nakadanon? Anya, Nalayos ti dalan may. Ta agbagbagyaw. day taket nga men. Saan anasayati ka na yon nga agpaspasyar? Ay, malas talaga. Tikit di aramidem, agtrabaho ka. Awan maganab mo iti dayta. May sakamit amang malmalas itilakad mi. Na, anya ti kunam, intay. Ay, kwa, awan. Awan. Naimbaglakit daing ta sa anak asimurot kada kayaw kabadong. May sa Arabi kan may sa nga aldaw mi ijay nga na-stranded maray. Ay, na yan. Linak aming nga ron ti biseng. Na imbaga, tandapay ng time.
Ay, day takot tirigat ng agpay so numabinsan. Nadidigra kami kanituyang ka. Uray libre, saan kami to na kumuyog pa'y kandi pare inteng kan kwarog iti sa dino man a lugar a papananda. Ay, buring met dito'y balay. Apay, anya manin ayat ti pampanunutam. Rumwar kami man kanikwaraw. Ay, kalkalpas lang ti baro atawan. Rumwar kayo manan? No kayat mau, mapantayo iti sa bali a lugar. Ijay tayo nga agdigos ken aglaba. Oh, Ay, inteng aya. Parparigatem laeng ti bagem. naa. Naidumamit no iti sa bali a lugar ti pagdigusan. Ay, dinakman iramraman iti kalukwam inteng. Ah. No kayat mo, mapan kayo latan. No di mo kayat di hindi. Ay, ipilit mo at talaga ti mapan. Kakaiso na nga dalugan ka. Di ganasak ti agpaspasir. Ay, manipod adanlugan mo. Nagbalin kan abulakbol. Na, ay ura niya pa iti bagbagam. Ay mapanak-kunak na. Sige, mapan kalaeng, intay. Kaya't yun ti sumurot kada kamay, nanatuyang. Sanon, kwaraw, nadidigra kami at talaga idinaminsan. Hindi yun pa'y kaya, mailibre kayo manan iti pasyar. Ay, uray libray, saan min akayat ti umay. Sige, no day tati kunayaw. Eh, enjoy your trip na lang, kwaraw. Thank you, nanatuyang. Sige, panawan kayo pa'y ngaraw. Sige, kwaraw, ingat. Uy na, nagmayat dito yung kail. Nagmayat ti aglangaw eh. Mayat kunak tumay. Ay sus. Ay, awan pa'y matatao di tawi. Adayo iti babalay ang kail. Ay, rugyan tagadag lang mo yan. Kain aglabatan ton iti bado ta. Mabit lang. Eh. Apay ngay, aglibag mo't ti danom dito yung karayan. Ugali na siguro. Ay, agsubliak pa iti ayan tilugan ta. At nalipahatak ang kail. Sige, ta umuna akman nga aglango. Tumapo ka kakastoy. Ay na. Anya dayay. Asus. Buaya! Tukmaan na kong tibuaya! Tulungan ako arong! Tibak! Anay kinagat tibuaya! Anay ko! Mabit lang ang kail. Nabugas ti buaya. Ay, sa dino ti ayam ka. Addakan diti ospital, salbag ka. Ti imakan sikok. Kinan sa amutin ti salbag. Buaya. Ay saan? Dinait dalaeng. Tarimwar ti tulang ti sikom. Yay! Ay, Kininitan ti buaya day takudil mo, intay. Diyos ko, Lord. Apay ngay. Agyaman ka, tas ibibiyag ka pa'y laeng. Ay nadakas sa damag ka ba dong, marituyang? Yeah. Ni Kapitan, inataki ka naman ng timay sa abuaya. Ha? At daita na di ospital anang ipanan ni Kwarog. Ay, nasayatin bagam day ta. Tay naman kitain, maray. Ayun Amom nga raw, no sa dino ti ayan day jing ospital. Ay, una niya. Ay, kit agdamag talangan na. Ay na. Agyaman akparay, tas ibibiyag ka pa'y lagayam. Ay, simpre mo't Kinagat naklati buaya, apay mataya ka. Amangan ngaming kunak, no da puison di buaya. Awan! Nagkunang amin kan kangada. No apay mo't asaan asikat ti kastoy, pare. Anya? Pa'y mungay paray. Una, takit kita lang aro din akastoy, akit kasla kayat mo ti agisam. Ay, una niya. Ay, mabit lang. Tag seryoso ak akastoy. Ay, salbag kamit, panawan nakman. Kumusta kayo ng kail? Ay, mayatin. Mabalin kong ti rumwar dito ospital. Nasaya at ngarod no kasta. Ay, madamdama ka umay ni Antem Abanang ang mangirwar kanyak.
Ay, Kwarog, nasaya at mataymay ka. Ay, wanantay. Ay, talaga aka sa pulak itatikadwak ang mangirwar ka ni Uncle mo. Di ka nagdanagantay. Tulungan kayaw. Agyaman na, Kwarog. Naimbagan kan, Inteng. Mabalin mo ang timapan ija barangay hall. Kwa. Agkakapsutak, Anya? Kasla di pa'y nagsublit, pigsak. Gapo iti simina akarkarmak. Nga. Asino mo ti san asumyag na ti karkarmanan no kas ti nangyari. Luklukwan na ka di, Inteng. Ha! Ay, saan? Ipagbagakla ti pudno. Iso nga inton maminsan, likli kamon timapan iti sadi numan dita a lugar akayat mo apapanahan. Ayun. Saanin ama ulit? Nasayaat. Tikit di trabahom ti asikaswem. Tapno saan akaasi ti sekretariam amang iragragpin iti aramidem kuma. Uwan. Manipod ita. Lipat akong ti pasyar-pasyar. Walang silbi ang pasyar-pasyar ako nada. Ay na, Kapitan Enteng kan Kwarog. Saan ngamin abasta mapan kayulatan agtor iti sa dinuman dita. No di kat pilyan nyo tay lugar apapanan nyo nga addama ko na atur kayo. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo Nelyesya Tumlid. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.